Nyob zoo peb tsoom phooj ywg Hmoob Hmoob thiab tshua sawv daws. Kuv thaij tus ntsuag lau qaib dab no peb saib na. Ntsim pliag saum no yuav muab xa rau ib tug kwv tij Nyab Laj nyob nram lub huyện, lub tỉnh Bắc Kạn, Mắc Cạn no na. Tsoom phooj ywg Hmoob na, tus no mas zoo cuab tshaj plaws, kuv xim kawg thiab tiam sis mas tub kawm tsis muaj nyiaj lam muag xwb nawb. Tus no mas hais txog yog cuab xwb mas tso siab lug, qaib mos mos xwb. Ko taw no ua no thab mas tsis ntshai tug tsis txhais ib tug li na. Nws tom tag nrho li, coj mus cuab mas zoo cuab kawg li. Tiam sis tub kawm ces tsis muaj nyiaj siv ces muag xwb na. Tsaus ntuj nws xam chaw ya nkaus xwb.